Oke, John Ledeng bisa disambung deui. Cinta Oke, John Ledeng bisa diubanan. Soal cinta Oke, John Ledeng tong dipake kaulinan. Pakai John Ledeng. Bisa ngadamani bosan mati. Hese modern papisahan Oke, John Ledeng. Tapi mama Oke, John Ledeng ulah rek katalangan juga bisa ngakuan di anu bager deui anu mangan. Pokok datang Oke, John Ledeng kesapa mengalir. Oke, John Ledeng bisa ngaku bang andi anu bager. Oke, Bang Andi Pak Ayon. Oke, John Ledeng moal bawa handang lagi bisa ngaku andi anu menang. Oke, bos. Oke, John Ledeng putus demi putus. Bisa ngaku andi anu menang. Bekas menang Oke, John Ledeng deui bisa Oke, John Ledeng deui anu bager sayang. Bekas cinta Oke, John Ledeng SMP minggu barang dua kali. Bobohan Dua kali bobogohan. Jangan anu marahan. Alih kesahan. Putus deui putus deui Oke, John Ledeng deui kasih diri dua kali. Papa jangan Oke, John Ledeng deui. Anu mana? Balak jadi tunangan Oke, John Ledeng atuh pamarengan payayah anu manang ngadukur jalan. Bayaya Cikalang. Payayah deui nepong batur kawitan pangati anu bager ngomong suka jadong bangani deui. Alih kesahan. Maware Mangga ngareta pangati anu manang asa anu kerjanya nya atuh bade iraha. Rasa cinta bayang anu bager. Apa ya ya. Dua kali bobogohan payayang teh anu sayang dan ayang anu marah payayang teh anu bager putus deui payayang teh anu mana atuh putus deui payayang teh anu bager teuingan nasib diri payayang deui. Nah, anjeun luluasan payayang. Ganteng. Sangat ribet, tiga pisan payayang anu sayang. Kejaran anjeun kerayaan. Bang Andi ada Bang Andi. Mani undur dengan Bang Andi anu mana. Jangan anjeun rek satia Bang Andi. Sangat pisan jago bela Bang Andi anu mana. Ada Bang Andi. Tapi buktina nyarangan buktosna salira tega. Bagaimana anak? Saya udah berusaha sekuat tenaga. Udah jangan ngomong lu mereka. Semakin lu ngomong, gua semakin gondok rasanya. Itu emang ada apa namanya orang sama saudara mah jangan pada ribut. Tomboro sifatnya ke saudara, ke tetangga juga biar pada akur kudunya mah. Lah bukan apa-apa saya ditipu, Pak. Saya udah dikatain, saya udah dimaki-maki, berantem kagak. Lah habis kalau emang hari apes kentut. Udah jangan ngomong. Terpagi-pagi ke gua ajakin nyarap lu. Lah emang dapat? Lah tahu lah. Saya udah berusaha sekuat tenaga tapi gak ada kekuatan Bapak. Jadi bagaimana ini? Bagaimana ini Pak? Sekarang mah begini anak. Bukan berarti Bapak nggak kuat lawan ini buta denawa. Kuat mah kuat. Bagusnya mah kita jangan lawan ini di Tegal Karang Tumaritis. Maksud Bapak? Kita lari dulu ke hutan. Ntar di hutan baru kita kenal buta denawa, buta denawa nggak kenal sama kita. Nah, jadi kita jejadian murun. Gareng jadi satria, cepot jadi satria, udel jadi satria. Nah, rame ini pembahasan ini. Kewenehan bener. Bapak jadi satria. Masing-masing kita jadi satria. Beres deh udah. Ini mau wayang mau berhenti jam 4 ini meneh. Biar dekat masjid juga. Ayo, anak udah jangan banyak ngomong, ayo kita lari si anak sampai ketangkap diri kita. Lari. Halo. Cepot masuk ke dalam hutan, dia mah di hutan udah biasa. Biasa main di hutan, bisa kita nggak bisa nangkep Semar Udel Gareng Cepot. Maksud Kakang? Ini mau dibakar aja, Pak Kakang. Kita ngawasin dari udara. Ntar begitu dia keluar rasa kepanasan, keluar dari dalam hutan, baru kita tangkap. Ya beres ya tukang, mundur mundur aja, mundur mundur mundur. Di angkasa aja kita awasin. Patih Lurda Sakti meramalkan dia punya ilmu ajian berajagan. Inanda kuma pradakya kumata kaji. Cinanda kuma pradakya kumata kaji ajian brajageni Ajian brajageni. Kaca mau dikepung pakai api pada diri aku, mau dibakar dari utara, dari barat, dari timur, masa kudu mau lari kemana keadaan yang semar badannya. Menurut cerita hutan dibakar, maksudnya supaya Semar Udel Gareng Cepot nggak bisa lari dari hutan, dari utara, dari barat, dari timur, juga ke selatan. Api menyala mengepung hutan Prigadi ngapring gajala. Kudu waktu tidak manusia. Inilah hutan yang dikepung pada api. Menurut cerita hutan yang kebakar cuma Dawala yang kelihatan lari, Semar Gareng Cepot nggak kelihatan, hanya gundukan abu sisa hutan yang kebakar. Di tengah alas Prigadi ngapring gajah. Udel kelihatan lari iman, cuman Cepot Gareng Semar nggak kelihatan. Ini ada tumpukan abu, jangan-jangan ini abunya Semar ke bawah, tapi abunya juga namanya tumbal sama ya man. Mau dituang di air nanti masing-masing masyarakat aku minum air rendaman ini abu Ki Lurah Semar Badrana ya. Mau ditempatin pada diri aku. Udah kemuatan semua. Kanjeng Gusti nih Semar udah jadi abu, langsung kita temuin Kanjeng Gusti kita. Semar udah ke bawah ini pada diri kita jadi abu. Dawala lari selari-lari akhirnya sampai di kaki gunung Himalaya. Kebetulan di kaki gunung Himalaya ada gua. Jadi Dawala ngalor nggak bisa, ngidul nggak bisa, ngulon ngetan nggak bisa, sebab kejaga pada gunung Himalaya. Rasa bingungnya Dawala. Sampai di kaki gunung Himalaya. Man, tadi macan, ada macan yang ngikut-ngikutin. Cuman ini gunung kesono tinggi, kesono mana udah tinggi miring. Mati ini perubahannya, Mak. Bapak megareng cepot kemana meureun. Udah kagak kelihatan apa masih hidup. Ada lubang, Mak. Kalau kata orang tua dulu mah ini teh goa murun di mana? Apa, Man? Gowok. Ya bagian gowok ya gowok di mana? Cuman ini teh goa dari dalamnya kayak ada bola. Ada yang buang neon kali. Ada kayak ada cahaya lagi kelip-kelip. Jangan-jangan mata macan lagi. Begitu gua longok, wow. Muka gua dicaplok. Macan gak ada yang nelor goblok. Elok macan nelor, yang nelor mah kebo. Bukan macan. Ah, gua pasrah sama yang maha kuasa aja, Mas. Siapa tahu ini teh bukan mata macan tapi emas, tempat penyimpanan. Zaman dulu mah banyak perompak, banyak perampok, man. Jadi kaya murung gua kalau ini emang ini emas. Mana air enggak? Gua masuk mana? Cuman ini lubangnya mah kecil, man. Cuman lising. Artinya lu lising. Masuk. Bahasa Inggrisnya meledih. Masuk. Dalamnya melega ongko, anget ongko gini kan. Lah iya ini dalamnya bener bebas banget gua apa diri gitu. Anget bener ini mah. Ini buntelan apaan, Man? Jangan-jangan buntelan bolong sama dalangan, Man. Sebab dia mah biasa bergaul sama buntelan. Iya. Ini mah ada temennya dia. Cuman ini pakaian atasnya berlian, mute-mutenya kayaknya emas bener man ini. Pating kerilim sih. Kayaknya bukan pakaian orang sembarangan, nggak mungkin pakaian si Acep mah. Bah, pakaian Acep mah rata-rata dekil. Ini mah Bang Acep, kan Acep. Dulu pakai ngontamin dulu. Iya, tadi ini mah orang Pekayon Acep teh. Cuman sekarang ada di Bojong Menteng sebab yang di Pekayon habis. Sekarang ikutin bininya di Bojong Menteng. Kemajuan Tenang ya, gua kakinya teh. Orang lagunya banyak kayak gitu kayak. Tenang Cep, gue lagi angkulin Cep. Cep. Lemes men Cep. Di sini mah nggak banyak lagu. Oh ini baik. Gue mau pakai mana? Besok pakaian apa ini? Dipakai itu pakaian pada si Dawala. Pakaian apaan ini ya? Ribet banget. Ini jangan-jangan pakaian bejidor zaman dulu nih. Pakai. Ribet sih rumahnya. Ya. Hah? Apa kontak kantil? Man, gue mau jalan ke kampung mana? Bapak orang kampung Majer. Biasanya umpama nih, gue RW. Dari mana Pak RW? Gue ngaku RW. Iya. Dari mana Pak RT? Gue ngaku RT. Ya gitu. Iya. Gue mau bagaimana ngikutin? Iya. Dari mana Ton? Gue jadi Gaton. Kalau dari mana lah? Kata gue minta pajar. Iya, ya, man, gue jalan mana? Dan apa di sini aja belang makanan kagak ada. Coba air nggak ada. Coba cilaka kita ini. Tapi mana suara lagi begini biasanya mah ngopi enggak ini mah. Oh nggak ada. Lon mulu. Ada si Acepnya aja emang dia mah. Orang kalau dikasih kopi bukan diseduh, dibungkus. Emang orang gitu. Cuma makanya songkonya di dalam mah kopi dulu. Dipakai pada hitam. Iya. Cep. Oh. Ngomongnya pakai mic apa Cep? Supaya tahu. Ya. Ah, mau langsung jalan. Dawala yang belum tahu kalau itu teh pakaian Pramesti Batara Guru. Masuk kampung, keluar kampung, maksudnya supaya ada yang nanya, supaya jelas dia ngakunya. Belum diceritakan bertemu dengan masyarakat, kita ceritakan gegernya kayangan jagat Suralaya. Panci Narada memanggil para dewa. Dewa, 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 dewa. Batara Indra, Batara Kamajaya, Batara Samu, Batara Surya tewas kayangan jagat Suralaya, cilaka. Dewa, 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 kumpul, kumpul, kumpul. Batara Indra, Batara Indra, Batara Samu, juga Batara Bayu. Lah, cilaka, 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 cilaka. Pramesti Batara Guru hilang dari istana Kayangan Jagat Suralaya. Berangkatnya nggak pamit, nggak ketahuan berangkatnya Pramesti Batara Guru. Yang takut terjadi apa-apa pada Pramesti Batara Guru anak. Cari di mana adanya Pramesti Batara Guru, bawa balik ke Kayangan Jagat Suralaya. Bisa cilaka kalau kejadian Pramesti Batara Guru nggak bisa ketemu. Kacau ini Kayangan Jagat Suralaya. Anak Itu wajib dari. Jadi yang Pramesti Batara ini hilang dari Kayangan. Di kapan ya nggak ketahuan hari apa, kapan-kapan berangkatnya, mah tahu-tahu udah nggak ada. Tahu-tahu kosong ini istana. Waduh, cilaka ya. Cari dimanapun adanya, bawa balik Pramesti Batara Guru. Enggak, ayo kakak kita cari di mana adanya Pramesti Batara Guru. Kita bawa balik ke Kayangan. Mangga, mangga, mangga. Isi ya. Kondisi yang harus ketemu Pramesti Batara Guru. Enggak. Rai Pramesti Batara kemana Rai? Ini kakak nungguin Rai. Mundurnya para dewa tujuannya mencari Pramesti Batara Guru. Belum kita ceritakan bertemu pada Pramesti Batara Guru yang palsu. Kita ceritakan Ki Lurah Semar Badranaya sampainya di sumur Telaga Nyamuk.